Guys, welcome back my channelnya Usman. Kali ini kita akan coba menjebak burung lagi ya guys. Oke, kita coba di daerah yang sedikit hutan tapi bisa dimasukin oleh kendalanya. Nah, ini kita lagi kenapa dibuang Hek? Masker. Cuci tangan dulu Ikom. Oke. Itu tadi kan ini kita mau bikin pulut dulu ya. Cek di short. Ini kita lagi bentar. Ini kita lagi bikin pulut baru ya. Tadi udah dipasang satu. Udah dipasang tadi satu. Nih kita hampir dapat berapa nih? 1 2 3 4 5 6 7 ya guys. Pulut yang tadi kami pasang ini dapat 7. Ini dinyalakan lagi MP3 nya. Jangan bakar sih. Oke. Ini kita panggilan kutilang ya guys. Nanti kalau kita dapat lagi satu saya rekam. Oke. Ini kita mau lihat jebakan kita yang pertama tadi ya guys, yang dapat 7. Saya belum ada dapat. Ini dia guys jebakan. Nah, ini pohon besar. Oke. Ini adalah jebakan sembarang. Karena dia pengen cepat orangnya ini habis begini. Nah, halo. Alih suaranya ke semua burung kecil-kecil. أضفيت على الحزن. Oke, kita tahu sini. Ini jebakannya. Karena itu karena sini nah. Terus ya situ. Op. Ini kita pasang 2 jebakan.
Maaf ya teman-teman, ini videonya agak buram soalnya kita menggunakan ini. Nah ya kan, maaf ya. Oke, kita skip dulu ya. Oke, ini kita mau taruh HP-nya ya guys. HP-nya di dekat jebakan tadi. Ini udah menggunakan tripod. Nih. Karena aku tulang tuh, tapi kalau lepas tulang Lepas pulang. tuh dekat bulunya. Oh iya. Tuh tadi bekas kutilang tuh. Tuh. Nah tuh. Bekas kutilang. Ini mau kita taruh sini ya. Jangan kelihatan kejauhan. Sini nih. Nah sini nih. Jadinya no. Nah oke guys, ini udah jelas, udah kedap ya. Nah sebenarnya begini jelas sih, nggak usah pakai ini. Oke, nggak usah pakai ini ya. Nyala ya.
Kasihan deh, aku naman di kamera. Ini kita dapat satu. Ambil. Kada apa-apa, kadanya kadamnya. Kami aja lah. Nah, kami ikut. Nah tuh. Aduh. Bukan apa tuh? Wah, dah. Bingung Andre. Kayak ini kita dapat satu. Mati Ham. Enggaknya. Yang ada banyak kulit. Nih. Burung apa? Nah, dapatnya. Cedek. Oh, bagus Nih, mana, Bu? aku pernah dapat nih di puntik sekali. Yang cendet lain lah. Lain. Oh, hijau lang lah. Ada nih. Oh, lain. Ini makannya jangkrik nih ya guys. Aku juga makan. Keting. Ya, Bang. Batuknya. Mati itu. Iya, Bang. Nah, tapi enak bersih. Iya, Bang. Ini nah ada bapaknya kan punya matnya. Bang. Mati kalau Jangan dia, Gimana minyak lama tadi? jangan di minyak lamak tuh bagus tuh. Tinggal dicabut aja pakai metan, harus sabun minyak lamak. Ang kali cagi. Nih. Ini kita mau makan dulu. Tuh. Makan. Iya Bang. Apa karena dulu belum mendung. Oke, makanan semuanya. Oke, teman-teman yang di rumah, ayo makanan. Makan telur. Ini udah selesai mangan. Oke, kita mau ganti lens zoom.
bersih, mau kita ganti pakai lensa ini. Bersihin kan ya? Ini lensa zoomnya guys. Oke, ini apa? Hah? Iya, iya. Oke. Kalau kayak pulang. Menaik. Cuit tuh ah. Ya betul. Bukong mau di perang panas. Nah, benau. Manusianya kan mau jauh benau. Kita melihat tuh nah. Terus ini kita mau mencari burungnya. 3, 2, 1 undung. Tidak ketemu nih. Itu ada orang. Oh. Ini ada orang lewat. Ini sebenarnya belum didekatin ya guys. Ini udah dekat dulu nih. Nah, tuh kan. Nah tuh. Hah? Oke. Ayo. Nah, ambrik. Apa mandak? Injak guys. Injak. Nah, sama. No tuh, mereka lari. Aduh. Udah ya guys, begitu aja. Nah, kalau nggak pakai ini, hasilnya begini. Kalau pakai ini, hasilnya begini. Ya udah, gak usah. Ayo, kita mau pindah. Nah, semoga enggak katakan aja. Ini mau pulang. Nih. Kasih Ham. Tapi membawa ikan. Ayo kasih. Empat mana ya?
kita mau pulang dulu ya guys, pulang. Semoga tidak jatuh. Oh, oh. Ini jadi saya rekam karena perjalanan keluarnya itu terlalu lama ya guys, lama, terlalu jauh. Lumayan sih sebenarnya, lumayan jauh gitu maksudnya. Yuk, teman. Oh, ternyata lewat yang dekat aja ya. Tadi saya pikirnya lewat yang jauh gitu, tapi ternyata dekat aja ya. Ini orang lagi panen. Tuh, orang lagi panen. Di sana ada juga. Oke kawan-kawan, jangan lupa like and subscribe channelnya Usman Tabung agar tidak ketinggalan notifikasi terbaru, maksudnya video terbaru. Sorry ya guys, agak belepotan. Tadi kami lewat sana terus jauh, lama banget. Tapi karena itu ada jalan raya di depan, mungkin di situ tembus. Aduh, hampir aja ketabrak orang ya guys. Waduh, padahal nih kerekam loh guys. Nah, ini kita sudah sampai di depan, jadi kita mati dulu ya.